Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí 2025. Aziya 5 mac 4 tarikká. Hotágan hoó zar, hás gorí añára Ruáingga zedukkún asó báiyain ókkole, zedukkún dec bidecór mazé asó, ar Bangladecór zobinot asó, ar Arkanor zobinot asé, hás gorí ziín niki Arkanor zobinor mazé kessú Ruáingga nizor rotónoré sibi dóri táki giyé goi, nizor mosóid modarasaré sibi dóri táki giyé goi. Aziya báiyain hín bicí ocántit, bicí dukkór hálot. Toi hás gorí ekkán dukkór hotá óilde mane ki en hoilé, aziya añára Ruáinggar Arkan hoóde yían añára Ruáinggar zobin ói baade, aziya Bangladecór zobinot mazé ziín niki bái fori, Mog bagi loiyaré, ziín Bormar sorkar loiyaré, Tereler sorkar loiyaré, zulúm gorí Bangladecór zobinot mazé duñrai diyé. Aziya héndilla manúic híinoré Arkanor zobinot férot dibálla buli hoói, zibá Bangladecór niki Dhaktor Yunus asé, hás gorí híbaye Bormar Min Aung Hlaingoré fonto mocara goríyaré borai ainné. Ruáingga ziín Bangladecór zobinot aiccé, híinoré nizor zobinot mazé fírai dibálla buli hoói. Ar zibá niki Tereles Mog bagi asé, Mog bagi híbar loi boithók gorí, Mog bagi híbaré borai aní nofarér. Toi ekkán ziníc báiyain ókkol bicí gairot lage. Mog bagi Tereles zendilla niki átiyar dóijje, decólla buli hoiyaré, aziya héndilla añára Ruáingga fathi añára átiyar dóijji. Toi añárar hásolot bura ónor zoriya, añárar hásolot gom no ónor zoriya, añára ekzon ekzon dei no fanonor zoriya, añára ekzon ekzon ettefak suluk ói no fanonor zoriya, aziya añárar loiyaré, añárattún zaiyaré Mogor, Bangladecór sorkarottú zibá Mog bagi Tereles asé, AA buli hoóre, AA loi fonto zaiyaré ki gorá forer? Mocara gorí Ruáingga íbaré zobinot fírai diya forer. Aijja saf saf gorí zuab di féladde hone Mog bagi Tereles AA, añára Ruáingga hoóde íbaré Arkanor zobinor mazé añára aní no faijjum. Arkanor zobinor mazé maramari, haçahaçi buli dóilla bodóilla bahana ókkol banai di saf saf zuab di félaiye. Toi báiyain ókkol, tará zendilla niki átiyar dóijje, añára yó endilla átiyar dóijje dé manúic. Aziya añára átiyar dóra, aziya golti ónor zoriya, añárar átiyar dóra sóiyi no ónor zoriya, aziya añára Mog bagiye hotá yían hoi faredde. Buijjó né báiyain, bicí hoité bicí sinta gorá foribó, báfa foribó. Añára ze ziyán zai yíanor mazé nizor hók odde rotónoré fosái foóñrai féli. Ar asóle añárattú nizottú gairot hoóde yían añárar koumottú bicí hom. Aziya zudi gairot tákito, aziya Mog bagi añáráre hotá yían hoi no faittó. Zendilla tará yó dec yíanor bacindar, añára yó dec yíanor bacindar, kiyá? Añára yó tarár dóilla zudi mari faittám. Aziya só báiyain ókkol, guñça Arkan hoóde yían Mogé dohól gorí félaiye. Mogé zibá niki átiyar dóijje dé fathi asé, tará esthom ónor zoriya, tará ettefak ónor zoriya, tará solluk ónor zoriya, guñça fura Arkan dohól gorí félaiye. Kintu ziín Mog bagi Tereles asé, híinor age añára Ruáingga átiyar dóijji. Te aijja añára tók de guñça Arkan dohól goijjum. Guñça mikká ekkán lui fán zaga, añára Mondu elaka fonto añára dohól gorí no farir. Hás gorí farir né báiyain ókkol? No farir. Kiyólla? Añára ettefak suluk no ónor zoriya. Toi ar ziín niki añára Ruáingga ókkol asé, añára Ruáinggattú gairot kom. Ehónor thaimor mazé yó ze koumoré zulúm goijjé, zar rotón dec hoóde yían duniyar uore bout dhoóñr ziníc. Aijja hé rotónottú zulúm gorí Bangladecór zobinor mazé ehóno duñrai didde thaimor mazé yó maa bafottú gairot nái. Ehónor thaimor mazé ki fua ki buçá, Arkanor zobinot zai nizor hók hoóde yían bicí dhoóñr ziníc, nizor zobin hoóde yían bout bicí dhoóñr ziníc. Foriyar zobin hoóde yíanot honó cánti hoóde yían nái báiyain ókkol. Óile moriyum, noóile basiyum buli hoi. Aziya añárattú zaiyaré zudi añárattú fottí zonottú jihad gorá foredde thaimor mazé, aziya añárattún dhoilla bodhoilla fathi, dhoilla bodhoilla fítanat, dhoilla bodhoilla dhoóñr ziníc. Ó Ruáingga báiyain ókkol, Arkanor zobin zudi Mogé loi féle hoilé, tuáñra halloi dhoóñr kólaiba? Arkanor zobin zudi Mogor átot dóiya giyé goi, ehónor thaimor mazé zudi añára zudi buzí ar zudi sulluk ói ettefak ói zudi añára zudi mari zudi no fari, añárattú kóle taráttu hóraf maga maga gofar zobin óiye dé añárar. Ehónor thaimor mazé zudi añára ettefak ar sulluk ói zudi añára zudi mari reng hoilé, Mog hámaka Arkan eri di zaibo goi. Eé? Ehón to añárar aijja añárar hásolot gom no ónor zoriya, aijja añára endilla fítanat gorónor zoriya, already Arkan hoóde yíanoré Mogé loi giyé goi. Toi Arkan zudi yían zudi Mogor hátot giyé goi en hoilé, ó Ruáingga báiyain ókkol, Ruáingar fathi ókkol, Ruáingar tonzim ókkol, tuáñra hará loi dhoóñr kúlaiba? Mondur mazé hone goríba, Busidongot hone goríba, Aikkafor mazé hone goríba, Rasidongot mazé hone goríba, hár loi tuáñra dhoóñr kúlaiba? Nizor roton zodi gair koum nizagói yián hoilé. Ekkán ziníc añára hotá óilde hondilla, aññí dhoóñr ódda cóñço yián óilde fisé. Age ze zentú fai héntu ettefak kessú luk ói, nizor noóile mori zali zaiyum boi, nizor noóile jihad goijjum buli zodi aijja zodi añára Arkanor zobinolla zodi sóiyi zodi amman thík zodi añára zodi sóiyi zodi nizor maa baforé zulum goijjé, zena goijjé de hín zodi añárattú gairot tákito, aijja añára Arkanor zobinor mazé zaf diyaré mani añára lorai gorí faittám, hás gorí báiyain ókkol. Bangladecor